Karbi Anglong pen Dima Hasao arat atum kedamtang ningkan phlikep sose pen methang kachelongvek nangji anparta India Constitution along kejongpon Article 244A mate state within state kehang pen ajok ke-ongdung atum apran kedam nang pen danglok okchum pran asong amahang nangtheksi ahut isi Karbi Anglong arlo soluk sodak amongve nangjapdo. Bonta Central Sorkar pen danglok Assam State Sorkar atum nangkepanungkuk pen ajok Karbi Anglong pen Dima Hasao arat atum ningkan phlikep sose chesongdet setame Article 244A mate hemprek abangke longledetlo. Laso ajok Karbi Anglong pen Dima Hasao pen madule MLA nangmandun setame methang apok aphan chot chemathatloksi Karbi Anglong arat akar-i abangke rat pen jui-idet asonsi mandetlo. Bonta non hetjong kehaidun Karbi Anglong pen MLA kemandun KAAC CEM anparta MLA Doctor Tuliram Ronghang methang aphan chot kalisi Karbi Anglong arat akar-i nangpachunpivek nangji pura kedamtang Arni niphai 25 arni Assam Assembly along arpong turloksi hem mate Article 244A alamthe ningjepon. অধ্যক্ষ মহোদয়, মই বিশেষ নকওঁ, সেই পবিত্ৰ সদনত আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ বহুত দিনৰ সমস্যা আছে, প্ৰায় 40 বছৰৰ ৰাজনীতিৰ সমস্যা আছে। সেই সমস্যা সমাধান কৰাৰ স্বাৰ্থত অধ্যক্ষ মহোদয়, আপোনাৰ জৰিয়তে সেই সমস্যাবিলাকৰ সমাধান কৰিব পাৰিম। আৰু সেই প্ৰস্তাৱটো অধ্যক্ষ মহোদয়, যে আপুনি যেতিয়া ৰাজ্যিক সভাপতি আছিলে, তেতিয়া বৰ্তমান ৰাজ্যিক সভাপতি দিলীপ শইকীয়া সাধাৰণ সম্পাদক আছিলে। সেই সময় আপুনি PWD guest house আমাক মাতি কাৰ্বি আংলং, ডিমা হাছাও আৰু ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং ডিষ্ট্ৰিক্ট আৰু ব'থ কাউন্সিলত আপুনি মাতি সেইদিনা আমি প্ৰস্তাৱ লৈছে আপোনাৰ নেতৃত্বত যে কাৰ্বি আংলঙৰ বহুত দিনৰ আন্দোলন কৰি আহিছে, সংগ্ৰাম কৰি আহিছে, অট'নমাছ ষ্টেটৰ সমস্যা, আৰ্টিকল 244A ইমপ্লিমেণ্টেশ্যনৰ সমস্যা, সেই সমাধান কৰাৰ স্বাৰ্থত আপুনি প্ৰস্তাৱ লৈছে যে কেন্দ্ৰ চৰকাৰৰ পঠাব বা অসম ৰাজ্যিক তৰফৰ পৰা আপুনি কোনো আপত্তি নাই বুলি সেই প্ৰস্তাৱটো গ্ৰহণ কৰিছে। Article 244A mate Autonomous State apharman kachesong pen ajok bang pho pho sose ove kimi ariso ejang atum risim kangtang otsi nangchesonglo. Bangso kachesong ahut bang pharo pho sose ariso ejang atum abangke apran kedam nang sitame dolo. আৰু সেইটো সংগ্ৰাম কৰা সময় আমি কাৰ্বি আংলং আৰু ডিমা হাছাও ৰাইজে যে মিলিটেণ্টছ গ্ৰুপৰ বহুতো যুৱক যুৱতীয়ে ওলাই আহিছে in the name of the autonomous state, in the banner of the autonomous state, তেওঁলোকৰ বন্দুক ধৰিবলগীয়া হৈছে। প্ৰায় 500 জনকৈ অধিক, 500তকৈ অধিক যুৱক যুৱতীয়ে সেই পৃথিৱীৰ পৰা বিদায় ল'বলগীয়া হৈছে। Nelitum ahavar langdam pulote Goa, Tripura pen danglok Sikkim aphanta nelitumsi adang kethe. Geographical pen langdam pulote 10,334 square kilometer an adang kethe do. Lasi nelitum aphan Article 244A abang nang implement pinangpo puta Assembly along ningjeponthu. অধ্যক্ষ মহোদয়, আজি আপুনি চাওক, কাৰ্বি আংলঙত যদি আপুনি চায় যে অট'নমাছ ষ্টেটৰ আন্দোলনত আপোনালোকে ভুল ভাবিব নালাগে যে autonomous state mean state within the state of Assam, যে অসমৰ আমি বিভাজন নকৰোঁ, অসমৰ বৰ অসম কৰাৰ স্বাৰ্থত যে কাৰ্বি আংলঙত যে আপোনালোকে জানে যে চাৰিসীমা বহুত ডাঙৰ, bigger than Goa and Sikkim, even Tripura also. We have total geographical boundary 10,434 square kilometer above, sir. সেইটো as per Constitution of India, Article 244A, সেইটো আমি Lasi nanglitum kedobom ahut lapen Assam CM Himanta Biswa Sarma kejapon asorkar ahutsi Karbi Anglong arat akar-i nangpachunpiponpo. Lapen MLA kedo-an sitame bangso along nangchedondun tha pusi Assam Assembly along kachiningri padopon. অধ্যক্ষ মহোদয়, আপোনাৰ নেতৃত্বতে, ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়াৰ নেতৃত্বত চৰকাৰ দিনতে আমাৰ কাৰ্বি আংলং আৰু ডিমা হাছাও সমস্যাটো সমাধান কৰিব পাৰিব বুলি মই আশাবাদী। সন্মানীয় সদস্যসকল, আপোনালোকে সমৰ্থন কৰিব লাগিব। News report, KTV News.